tal? Muy buenos días, muy buenas tardes a todos mis amigos de Videojuegos Omega. El día de hoy pues traigo esta maquinita de videojuegos que por ahí, como pueden ver, trae alguna falla en el chasis. Se ve la pantalla al revés. Es una falla, pues no es una falla, sino que el dueño la limpió el chasis, y ya cuando lo volvió a conectar ya conectó unos cables mal y no supo cuáles eran. Me la trajo para resolver el problema. También, ya de una vez teniendo esta maquinita, alguno de nuestros seguidores me dice que quería ver cómo cambiar los micros. Pues los micros son muy fáciles de cambiar. Simplemente hay que quitarlo del botón. Lo quitamos del botón y ya sale. El cable del medio, yo siempre lo pongo en el movimiento, y el cable de arriba, este es tierra. Para todos nuestros amigos, este es tierra. Este va conectado a todos los cables de arriba, de todos los micros, de todas las palancas, es tierra. Si por algún motivo el botón no funciona, chequen la tierra, que haya continuidad. Otro cablecito de aquí a acá, yo los pongo en el de arriba siempre, pero pueden ir en el del medio, y el del medio puede ir en el de arriba. El botón, la laminita de abajo, esta no se ocupa para nada. Esta siempre debe de estar así, sin nada. Se ocupa para otras cosas, pero en el caso de las maquinitas no lo ocupamos para nada. Yo siempre pongo, como les mencionaba, la tierra en la parte de arriba, en toda la línea de los botones. Todos están en la parte de arriba, en la de las palancas, en todos. Y el movimiento lo pongo en medio. En otros lados lo han de hacer diferente, pero así lo pueden checar. Si alguno de sus micros no funciona, pues chequen las tierras o chequen el movimiento, que esté bien conectado. El botón, pues los botones nunca, muy raro que se descompongan. Estos duran mucho tiempo. Son los micros los que se dañan. Estos hay que cambiarlos, cuestan como 10 pesos. Bueno, yo los tengo en 10 pesos. Son los que se dañan. Son los que se dañan de aquí, de las laminitas. Por si su máquina no funciona el botón, pues simplemente cambien el micro. Igual para mi amigo que me preguntaba que en los movimientos del juego estaban al revés, pues simplemente quitas los micros y los cambias de lugar. Si la tierra no alcanza por algún motivo, pues la desoldas y vas a cambiar para acá, pues no te va a alcanzar la tierra. Pues quitas simplemente el movimiento, lo quitas y lo soldas en el otro micro para que no tengas tanto problema. Estos están soldados, pero algunos traen su terminal, que son más fácil de retirar. Simplemente los desconectas y vas cambiando. Esos son más fáciles de cambiar. Todos estos están soldados, pero hay algunas que tienen su terminal. Bueno, esta maquinita pues ya tiene harto tiempo, y por aquí trae algunos detalles que hay que cambiar los micros, porque se mueven solos. Y vamos hacia la parte del chasis. Por aquí ya revisando el chasis, pues es un cable, como les comentaba, es un simple cable el que hay que cambiar para que se vea la pantalla bien. Es dejen y le pongo luz. Es de aquí. Simplemente hay que cambiarlo al otro lado y ya nos queda.
está el Xbox, el pulsador. Ya algunas veces ya les había explicado el funcionamiento del pulsador, cómo subirle volumen. Aquí está para subirle volumen, algunos de los movimientos. Al principio esto, el del 1 es, y el 1 y el 2 son tierras. Ya ahí empiezan a llevar corriente de 5 voltios. Lo que es el 3, el 4 y el 6 es el de 12 voltios. Es el que debe de ir conectado al monedero para que funcione el monedero. Ya los demás pues están sin cable. Llegamos al número 10. Me enfoco un poquito. Hay un poco de movimiento porque nomás estoy utilizando una sola mano. Me pongo aquí. Ahí está. Seguimos con el 10, que son las bocinas. El 10 es para que se escuche. Los demás son el 11. El 11 es para alejar y acercar en el juego de San Andrés. Ese es el número 11. Ya después siguen los colores, el número 12, el número 13, el 14 de abajo es el reset. El 15 es para que avance el carro en el juego de San Andrés. El 16 es el que da el crédito. Cuando una tierra de aquí y el número 16 da un crédito, y entonces va una tierra, el número 6 al monedero y el número 16 al monedero. Esto es con lo que funciona el monedero: la tierra, la corriente y lo que hace que marque la moneda. Ese es el número 16. Ya después empiezan los movimientos de las palancas. Todos son estos para cualquier cosa. Ahí están los movimientos. Ahorita me voy a poner a quitar el chasis para que ustedes lo vean cómo quitar el chasis, cómo está conectado, y no les pase lo que les pasó a mi cliente, que le iba a dar una limpieza y conectó mal unos cables. Lo bueno que solamente fue eso y no dañó el chasis, y no hubiera salido más caro. Déjenme apago la maquinita para evitar una descarga eléctrica. Deben de tener mucho cuidado, ya que en esta parte lleva mucha corriente. Aunque esté apagada la maquinita, el cinescopio guarda energía, y al tiempo de quitarlo sí nos puede dar una buena descarga eléctrica, que sí nos puede pues hacer que nos despertemos un poco más. Déjenme, traigo un desarmador para poderlo quitar. Aquí con mucho cuidado metemos un desarmador, y con otro hacemos esto para que se descargue y no nos dé unos toques. Ya estando descargado, con mucho cuidado quitamos el chupón. Me acomodo para que vean. Quitamos esta pieza con mucho cuidado. Quitamos lo que es la tierra.
quitamos lo que es la pieza del magnetismo. Ahí está. Esta es el problema. No sé si lo alcanzan a checar bien. Estos deberían de ir acá, aquí. Simplemente los cambiamos para acá y ya se ve la imagen bien como debe de ser. Los quitamos. Esto lo estoy quitando para que ustedes puedan hacerlo algún día sin miedo y puedan conectar de nuevo. Quitamos los de los colores, no hay falla aquí. Aquí sí saben que va. Y listo. Ya retiramos lo que es el chasis de la maquinita. Lo quité porque lo voy a poner en su base, ya que el dueño lo traía sin su base por darle limpieza, y pues lo quité ya una vez. Lo vamos a poner en su base. Bueno amigos, pues esto sería todo. No me gusta hacer videos tan largos porque luego a veces se enfadan de los videos tan largos, pero espero que hayan aprendido algo les haya servido para reparar sus maquinitas, y nos vemos para la próxima. No se les olvide suscribirse, enviarme algún comentario para tratar de ayudarlos. No se les olvide que nosotros somos Videojuegos Omega, y nos vemos para la próxima.